Ya contesta este día el jefe del City Disaster Risk Reduction Management Office, Dr. Elmir Apolinario, con el alegación del cuantos mga konsehales kay overprice el Mobile Medical Clinic que ta propone el su oficina para compra el gobierno local. A según con Apolinario ay verifica ele con este na Bids and Awards Committee o BAC, siendo el BAC amo el Kenya mansubasta con este proyecto. Ay pidi también según ele na BAC para evalúa otra vez con este. So we will have to ask our Bids and Awards Committee to come out with explanations. Kami, por parte de mi oficina, I still look forward que quieren kami tiene equipo en na klase. Kay para bien mo sa del pueblo. Pero tablagan na kita, mira kita, si habla tablagan na tiene ang diferensya, so we'll have to look into the deficiencies, tiene ma allegedly deficiencies, no? Si habla man tiene overcosting, manda kita ma-reevaluate. Cita acorda ya queda centro de discusión durante la sesión del Consejo Local ayer este asunto de alegado overpricing. Este día, este también el asunto que discutí na un press conference que ya llama cuantos del mga konsehales del Partido Laban ng Demokratikong Pilipino. Asegun con konsehal Percival Ramos, base na personal research que hace él mismo na manufacturer del equipo, ya descubre él que sobra na 20 millones de peso el cantidad de más de 38 millones de peso del Mobile Medical Clinic que ta recomienda el CDRRMO para compra. And immediately, the Lavoy Specialty Vehicles replied. And so reply, "A well-equipped unit can range $175,000 to $350,000 depending on options and features added. We offer financing with no money down." So, if we will convert the amount of 175 to $350,000, we will be multiplying it by 46 pesos el exchange rate del currency. If saka kita el highest end ya, el alto range ya na 350,000 US dollars times 46, that will only be 16 million 352,534 pesos. Uno lang según el asunto del alegado overprice na magarason si porque hindi sila ta-autoriza con el alcalde María Isabel Clímaco para abrir con el letter of credit na banco, un requerimiento para poder pagar el gobierno local con el equipo na de este supplier por medio de bank to bank. A según con konsehal Charlie Mariano, hindi sila ay autoriza con el comprada del equipo hasta hindi puede man address con el asunto del alegado overprice. We cannot sacrifice el malgastada del sen público para poder lang kita acquire con ese equipo que también yo personalmente may not be realistic for use in the city of Zamboanga, considering its size. Durante el press conference, y habla también si Ramos que capaz sila para llevar con este asunto na Commission on Audit o COA para poder darle el propio acción. A según también con Apolinario, no hay este problema para con él, siendo ya sigue según sila con el procurement process. May problema ka na to. Kaya siyempre, diretso si Dila. And even, hindi lang mismo sila, el publico can also look into it. Kaya tayo same. Admitido si Apolinario kay no hay sila cosa puede hacer si ay insisti gayod anda kontra con este proyecto el maga concerne konsehales. Pero en tal caso man ay liega sila en este punto ay precura según sila busca otro maga legal manera para poder perseguir el comprada del equipo. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.